Díomh agus fáilte, inniu ba míad ag léamh an Chéad Chloch le Pádraic Ó Conaire. An Chéad Chloch. Bhí cáil mhór ar Alastair Kilteach is scolanna na háitne, so má bhí sé 10 mbliana fiche d'aois. Bhí barú le go lán didí agus de lucht muinte gus do róg sé na fear bhó clú le fialsúnach do raibh gréacha na gréagach faoin am sin. Agus bháil siad dul turas a thuairt ar tíortha an iarthar le hólas a áil ar alsúnacht ábhréiteach na réagún uaid. Thug sé an turas ach níor riamh ar chathair na háithne. Más longhbhrise a tharla dó ar bhrolach na mara fíochmhara nó más é an talamh a chlog é, ní thól duine é ar sa sean údar éigean, ar chuí ar bith níl tuairiste laghad le fáil in anála a thiortha ó dág sé a chathair rúchais. Ba mhór an cailteannas dálíonn na fealsúnachta an scoláire óg sin a amach das a thior rúchais, ach ba mhór an sochar dálíonn na filíochta é. Go dtí le fíorchearad, níor ceappa go raibh aon bhaint ag an bhile maith a cheap a bhean ar bhrúach an óráin, agus a bhí ag taistil na Gríoch deoranta atá ar imil thir na mara móra leis an bhealsúnaí óg a thug ar turas ar chóir le lucht a bhainte. Ach bhí, ba é an fearr ceann céine é, an chuí ar chréig sé alíonn na fealsúnachta ar an bhiliacht, sin é ábhar mo scéalta. Lá bhuí brothalach dó ar an machar a leathangáramh clochach atá thiar ó dheas ó bhaile Hebron i gcríoch Judea, tharla ar hobar bra fíriscis é sin áit a dtugtar bíorsaba ar inniu. Ó bhí bailach trom fada áréis siúlta aige, bhí a theanga caltra leis an tart, agus dairigh a chrí nuair a chonig sé an tuisce geal omhainn ag éirí a níos as an ghlach íal. Dól sé a cheandoch é, agus líg sé ar a cnámh a chroma faoi chrán figaí a bhí ag fás le háis an tobar. Ní raibh éis aige cén tachar a chas sé ar a thuanas ag déanamh is muointe faoin grán, nuair a chuala sé glórtha bine ban chuige ar an lí. Déis sé go héireach, chonachas dó nar chuala sé riamh glór ba bhreatha nó glór éon mná díomh. Bhí scata mór a chu ann, agus iad ag líne a chud orthach ag an mhórán agus i gabháil an dóibh, ach ba bhreatha leis an bhean féin, an bhean bheag mhéir sin a bhí ina seasamh ar an cloch ar bhruach an tobar. Bhí feann mhór ar dul ina harchais, bhí dúil mhór an labhart lé, ach céir a déadach sé rá. Bhí ólas aige faoin aimseo ar nósanna na tíortha agus cleachta aige ar an teanga. Thosaigh sé canna na nárán mar chách. Chur na mná cosc ló féin agus lig siad an air chumhíoch árán eile a go bháil leis féin. Nach fearr an tárán é sin ar sé leis an meán ina chur sé an tim mór, ná an ceann a bhí a ribhse. Bhí chúthal orthaí labhart leis an bhar óg a bhí a hinúcha, dhearg sí beagán agus dhearg sesin. Dimóg sé an nóméid sin, mar bhí sé féin roinnt cúthal, mar a gur scur ceann den bháil isce a bhí ar chrum a hasal. Réitigh sesin é agus dúirt an fada aise é go baile Hebron, ní léon ólas agam faoin áit seo. Is ann atá cónaí orine a dhuine chóir ar san bhean go muinte. Beidh mise agus mo chud ban aimsre ag dul faoi dhéan na háite sin i gceann leathuaire. Líonach na málaí leathair le huisce, chuireadh ar gromana na nasal beag dubh iad agus glús ló ó dheas faoi dhéan an bhaile. Ar Jerusalem a bhí tríal an ar óg, agus bhí ceap aige gur chrucadh sé an chathair geal chríonach sin roimhe lí na gréine, ach ní dheacaigh sé thar Hebron an oíche sin. I leabhar le dág sé ina dhéag tá na focail seo a leanas le fáil. An deafar an tlí a cheap na deann le cuid de thuaimhne san tíl a bhaint a chinne déine. A alsúnaí nach tráthúil a chuimhnig tú air.
Taobh hail den slí ó cheach críadór an bhaile chur an scoláire óg faoi, agus ní raibh sé thar lathúr ina bhríon go bhfaca sé an bhean a chaasa leis ag an tobar ag doras cheach an críadóra. Chur sé tuarasc, dúradh leis go maí Bain an críadóra í, agus tháinig cinál aitaise a chrí nuair a tugadh sean cneabhar a cnuasach cantalach an gríadór féin. Tháinig glundar nuair a chuala sé go más tíor réigach an Bain, gur pósach in aig a dolaí go mbíodh sí ina dhearr gár idir í féin agus an gríadór mar gheall na hamhrán mholta a bhítí a dhéanamh a hon. Mórtheisir a cheapaí a bhealach le bladar cainte agus le hamhrán bhuaise sa Bain an tí leis, ach tá ciall na seach suas le geann omhan ála na mná sin. Ach a fearr, nuair a thug sé an scoláire óg an leabhar féin an oíche sin, níor éiad sé colla ach ag cuimhnimh an meán sin a chaasa leis ag an bhórán. Bhí rá thúil sáite ann, cheap sé nuair a thuileadh sé rá thúil féin a dhúna ba ghóidh leis go mbíodh sé ag dridan leis. Hic neall beag ach ní raibh annach neall. Nuair ná éirigh leis éon chola fonta a dhéanamh, thosaigh sé a cuma amhráin, agus á scríomh ina leabhar de réir mar a bhí sé a chuma. A bhean bhrúch an óráin a thugtar an amhráin sin sna seanúnairí, mar a bhfuil fille go hamarcach ina amhráin mar is gnách lena lehéadí, ní thúna go mo lasc leis an bhealsúnaí óg an chathair omhan ársa ina raibh an teod úsú seo a thréigean an bhealsúnach féin. Agus níor thréig. Nóir cháin sé an deafar agus ná bhfuil sé an bhil cheana, chur sé faoi sa chathair. Agus ó bhíodh sé in éiad an chur leabhar, nó ag scríomh fáir de ghréas, níor chur a cheist an gluimhíodh óg, níor chur sé féin caint aon duine ach éiread. Duine a chasfaí leis an mór nó sa bhásach atá siar ón gachar, ní dhéanach sé ach banúdó de réir nósanna na dtíortha. Is minic a deictí ag an iniog agus leabhar ina ghlachaige, ach is beag an ceapa a bhí ag an té a deitach go smuointe an sin go má bhór go mór an tim a bhí aige I meán an chríadór ná sa leabhar. Ón géad lá ar chaasa san áit níor éirigh leis leabhart lé, ach chunig sé uí go minic, agus chúla sé chud maith ina taobh ó bhaintear an tí inar chur sé faoi. Leabhar lé, sin de cén geann mór a bhí aige de, brethir láimh orthaí agus amach leis, sin an tain smaoineh a bhí ina cheann faoin am seo. Ba ghearr go bhfuair sé an ail, bólach doras an tí go trom agus taban ihe, cé a bheith ann ach an Bain, a chruigh Scéalta lé, cosnachta, sceann ina ghúil agus gan ina timp ach bra ihe. Doscail muintear an tí an doras de, a fearr a bhí tar éis a ladra go neamhthróchraach, bhí sé ar a tí, bhí agla hanana orthaí, an dúradís lóistín ihe de. Thuairthach gan áras ach an nóméid sin cúlathas glórtha fearr ag doras an tí, an críadór agus a chuid fearr a bhí ann, agus begéir gan bhfuil orthú an doras ó réba agus an bhean atacha bhreith nó a bhaile. Nach ag an scoláire óg a bhí an trúa de, nach a cheap a bhreith leis a bhaile go tír na gréige, áit méid sonas agus séin orthaí agus gach ní a míon. An ihe sin chum sé amhrán eile, an teod ina measc na muc a thugtar an amhrán sin. Chunig an críadór graim wa chrua a bhean tar éis na híthe seo. Bhí sé an áras orthaí. Bhí sé an áras ar an scoláire óg mar an ggéana. Carmh is dó nach raibh sesin an drám úd a tugach chríostathe, agus nach bhí is aige cné na gníomhartha náiricha bhí ghlachta a cosisiú de shiúl ihe a gús a talún agus ag greaga sléimhe
nó is sráideanna ar gúilta I gcathair Hebron féin. Na páistí a rug siad lo le híbert a dhéanamh díobh ar a gcuid altóirí. Na mná a bheall siad lo amach faoin na sléite. Bhí gráin leis an gréador lucht leanú na Christ, agus ó bhí fua agus dearar gráin aige ar an scoláir óg, bagóí leis go mo chuine dóibh eisin. Ach ní ligach sesin a bhean lo, churach sesin smacht orthaí, an spríosáin beag fion mar thug sé ar an scoláire, in ann a bhean ó bhladar. A chaithigh sé a bheith ar a ara ar na Christathe, bhí tríocht éigean acu siúd, agus nach duine go siúd an fearr óg. Má bhí ciall na seach suadáil ina ceann féin, níor mhórdó a bheith chuairmach. Faoi gá sa ráite bhíoch ar an gríador toras a thuairt ar chathair Iarúsailéim lena chuid árthacha cré a dhéal. Ar na hócádaí seo chastaí an bhean agus an scoláire óg ar a chéile taobh muit an chathair. Ba na ngach lo cuine a dhéanamh le chéile, agus casach an bhean leis an lá agus gan éon túl a get lei. Faoin crán finúna a bhí sé na lí nóair a chúla sé ag teacht agus an tárán úd á chum sé. A bhean ar bhruach an óráin a ghabháil aici. Gheat siad beirt, phennig siad dá chéile go dílis dúrachata, bráver, agus an sin faoi bhan an chrán inúna taobh muit a gheat mór na cathrach, duine si cé mar a bhaslaigh a fearr gach lá ó chasa le chéile cheana iad. Ní ró ada eile bhéas sé ina chumas sin a dhéanamh ar sa an scoláire óg agus cutach ina glór. Fág a theach I dhéag agus glúis lamsa ó thuaidh faoi dhéon chríoch na gréagach. Áit a méid sonas agus séan orn, íomhnas agus áitis, tá an síl mór má tá iníon féin agat. An ihe sin dag fearr agus Bain an chathair ár sa íomhann ar a dtugtar Hebron, agus ní achtas ann níos mó iad, cé gur chuirteigh an críador gach Páil agus Póirse dá raibhin a bhogus 20,000 dá bhaile. Dimig 10 mbliana, comór a feis agus ard ireachtas iúdach I gcathair Iarúsailéim. Bhí tríal na mílta ar an gcathair sin le 3 lá agus le 3 ihe. Bhí ceannatha ann ó iarthar lena gcuid camel, rómhánaigh uamhracha, gréaga, glica, chlichte, sirínig, filistínig, geocaigh, ceoltóirí. Taobh muit an phríomhheachta na cathrach bhí beirt cheoltóirí agus cosúlach go raibh achan ar siúl atratha. Bhéach a chuine brathnú go géir ar an mirt nó ní athnóg sé ar mirt cháirde, an scoláire óg agus Bain an críadóra. Bhí cuma agus croch an donas orthú. Ba léir do chuine ó na seangibal a bhí in na dimpeall go raibh siad tar éis eistir fada anróteach a chur dóibh. Bhí sesin a chur de go faragach, nach at an crí orin in isé, eistir seachtainna in árníag agus gan a cúig asarin a gcuin sa Scéal. Cá bhaid míad béla, cá bhaid míad éadach nó slí len ar gunla a ní. Se, bear ar an gcinóir sin agus tuairport an na daoine atá ag gáil na slí. Ní féidir leat é a dhéanamh anna ar buile atá a bhean. An bhíon leat go ruaigh fí as an gcathair sin, cén meabhrail a bhí orm gur cheapméid go raibh glór íomhan agus agat trá, agus na háráin a rinne méid do do bhulla, na háráin a rinne dit sul ar chasa lomsa a chur bit tú. Ná habrítar lom festa go bhfuil cíal ag na fér. Rug an bhean ar an gcinóir, cinál crite a bhí lena hais, agus bhain ceol beag as lena méra. Ca uite sin a dearm, an míon leat mé a chur ar buile, ag cuine a ríis, manúir an chéad lá ar chasa lom tú, a cén tabaiste a bhí ort gur thug tú an sop mé. Bhíos a ceappa, bíad a hostar sethe sin. Tá an báir agat, ní bhíon agam uait a caint, de lós de híthe. Tú ag áitih orm le sleacht mbliana teacht an seo go dtí an tír ghán ghortach seo,
ach níl de rath ort éon cheo a dhéanamh ach de thuaile a thuairt. Nach agam a bheith an Scéal suaimh nach morach tú. Ní hialcha go má é an fear óg a bhíoch ceappa árán mhultaide a bhí a caint, ach ba é an Scéal a dathraigh é. Morach go raibh buinteige féin leis an Scéal, bhéach sé ina chumas nochta do dhuine go crín beat cén chuí ar ahróg é. Chuirc sé síos gach punct de réir a chéile mar seo. An óige, sim sa meán, tuile sima inte, gráin ar a fear, an smach de chur sé orthaí. Céir de déadach fear óga dhéanamh dá má alsúní féin é, ach an Bain a thartháil. Agus an raibh éon dói eile ann lena dhéanamh ach í a bhreith leis chuna tír féin. An sin, fua a garda, cortló, amach donna hir féin, bochtana sa dír eile. An Bain ag dul in níos, an fuinneamh ag éalú uthú burt, cantal, nabhra, fua, burt bhochtar fáin agus fua a chud dá chéile. Bhí cáise cainte ag teach do bhéal an alsúnaí ach ba bheag an ard a bhí ag an meán a bhí taobh leis ar a chud cainte. Ag súil le duine éigean a bhí si, agus a súla sa tlí mhór, agus sa blás leathan atá taobh muid de dheata i Rúsalem. Ag súil lena fear a bhí si, ag súil leis an gréadóir, ach ní le grádó, an iní na dag si ina nia ina cheach a bhí ag déanamh buairtha le seachtain mbliana. Dá bhéadach si uaircha a bhlé, bhéadach si uthí a raibh a cís sa Scéal. Chuig fearthart, 8 násalá demáintige agus iag luchtathe le sochaí cré. Ba é an críadóir a bhí ann, chléach a bhean dír cead ar a hinín a eicáil. Tá cead agat fille ar mo theachsa ar sesin, ach má ilan ní aig tú a rí sé le do bheo. Bhí sé an áras ar na críostathe go fáil, cá bhistó cén díobh líochta dimróidís ar a inín. Dimpig a bhean an cead a thuairte gan chuinéal, níor thuairthach, crí chlutha a bhí ann. An bhfuil tú sásta fille ar an gcuinéal sin ar sesin, nílim ar siise. Ba bhín leis an bhealsúnaí an focail sin a chostáil, mar bhí gráin aige ar an fear eile. Ach siad ba bhíon leis an bhean a bheith neamhsplach ar an mirt, ní éigh mé ar si leis an gríadóir, agus ní annig mé leatsa ach irid ar si leis an bhealsúnaí. Ón lá seo amach ní bhachach mé le héan air do dhealsa. Sean bhean inis mé mór an, tá an crían a caite le anrá an fíl, ach bhíos go háil an trá, rinne fear cuimse árán do mhla, fágad mé sláán a goibh burtanis, agus glúisigh mé lom timpeall na tíre ag canan na nárán brá rinne dom agus mé óg, má bhacht ar na fear. Bhí úntas ar an mirt air, a le héad a chaint níor chúla siad riamh ó bhean. A bhean a bhruach an óráin ar siise, agus gabh an tárán go brá bríomh ar dána. Bhí críostaid ar Rúsalem an lá ag labhart leis an slua ag doras an teampall. Bhí a is ag an gríadóir sin, tháinig glundar ar mar cheap sé go raibh fáil aige é a chur deanta. Má anan tú an sin go ceann uaire ar sé leis an meán, rachaigh mé isteach sa gachar agus ghlachaigh mé comhairle de duine de thagart an teampall. Ní bheidh mé thar an uair, d'imigh sé, chasach drám faristínach agus scríomhach leis, agus is é an comhairle a cheap siad, dul ar eiscríoch geata na cathrach agus breth ar an meán agus í a thuairt i láthair Christ agus cúis a chur orthaí. Bain a rinne altranas í ar sa duine cho, má deir sé linn í a scaoile séir, beag arn lí a réab aige, agus má deir sé go mo chóir í a chucha de réir an glí, beag an comhairle a thug sé uí go minic curtha ar leataobh aige. Tugad an bhean I lár ar íosa, scríomh sé an talamh lena bhéir. Cíbe go se tá gan fecha, chathach sé an Chéad Chloch lé. Ar a chluistáil sin dóibh,
D'imigh siad amach in ní a chéile ag tosú ó na sínsir, agus fágach íosa ina néan éonar, agus an bhean ina seasamh ina láthair. Mar a deirtar linsa sa scéal. Agus dúirt sé lé, imigh rót agus ná pacaigh festa, ach lean si íosa. Ba é an críadóir an duine dearnach dág an áit. Bhí cloch gearge ina I gúlach lacha, agus nuair nár éiad sé an cloch sin an chéad chloch a chaithfh lé, déalaigh leis trí na stráide agus chroch an gheata. Bhí an fealsúnaí an sin ribh, tháinig sé I ngán is agus chur cloch go domhan ina chligean. Agus sin dearg